Laporkan 2021 sukses! Oke, ini tadi kita main di Lovebird Cup 2021. Kemudian Maharaja borong juara. Alhamdulillah. Masuk berapa aja tadi? Juara 1, juara 2, juara 5 sama Oke, terus kalau boleh tahu Om, Maharaja ini kan dulu pernah fenomenal karena sempat masuk Jogja Istimewa ya? Jogja Istimewa. Di saat itu langsung boom katakanlah gitu. Setelah itu kemudian mungkin prestasinya katakanlah muter di blok tengah, kemudian dibawa ke Tour de Sumatera. Riau Sumatera. Nah, ada perbedaan nggak sih atau untuk saat ini maksudku Maharaja ini sekarang sama yang dulu beda nggak? Performanya. Kalau performanya mungkin ada beda dikit lah, karena faktor usia juga kan. Karena tak bawa ini sekitar 3 tahun lebih Mas Adit. Ya malah melintang lah selama tak bawa ini udah 3 tahunan lebih. Tapi kalau dari segi durasi, volume itu alhamdulillah masih aman lah, masih kayak dulu. Mungkin cuma gayanya kalau dulu kan di sendal-sendal kan, sekarang kadang cuma patah aja di belakang. Jadi sendal-sendalnya itu sudah agak kurang. Untuk durasinya? Durasinya ya sekarang masih aman lah kalau untuk bermain di Lovebird umum. Sekarang 40-50 1 menit. Kalau dulu sempat 1 menit lebih. Maharaja. Tadi secara penilaian itu menguntungkan untuk Lovebird yang durasi. Karena JIS itu kan di Solo Raya itu kan terkenal pakemnya pakem durasi Mas Asep. Beda sama independen lain ya. Kalau JIS itu kan pakemnya memang Lovebird yang durasi. Ibaratnya Lovebird yang turun di pakem penilaian JIS itu kan kesebut sampai panjang itu paling enggak dia udah melewati 30-40 detik. Kalau setelah panjang mungkin 1 menit lah. Kalau di independen lain kan kemungkinan terkadang nggak sampai 30 udah dapat sekitar panjang. Terus ini katakanlah ini tadi musuhnya semua konslet katakanlah gitu. Bisa kalau boleh diceritain kenapa Maharaja bisa unggul di 2 sesi awal lah katakanlah gitu. Kalau kenapa Maharaja bisa unggul, mungkin karena saat ini memang kondisinya baru on Mas Aceh. Karena kemarin kan habis tur dari Riau Sumatera Aceh, itu kan turun perdal, itu kan seperti istirahat. Karena main di Piala Kerajaan Kediri. Habis itu istirahat 1 bulan, nah mulai turun ini. Jadi kemarin sempat buang telur, kan terakhir telurnya 3, tak buang. Nah biasanya Maharaja kalau udah buang telur itu kondisinya enak, kondisinya on. Nah saat ini kondisinya alhamdulillah ini baru kondisi on lah. Ini berarti katakanlah awalan yang bagus untuk tahun 2021. Benar. Oke.
Terus kalau jenengan kan katakanlah mungkin dalam beberapa tahun terakhir dikenal sebagai lebih dikenal sebagai pengorbit Global Konslet katakanlah gitu. Selain Maharaja saat ini sedang ngerjain berapa gajo? Kalau saat ini ada Maharaja, Leo, NASA, Babok, sama lobet bahan-bahan lain masih ada beberapa mana saja. Ini berarti kalau untuk Maharaja masih jadi andalan sementara ini? Mana? Masih jadi andalan? Masih jadi andalan kalau untuk event-event yang mungkin bergengsi lah. Kalau event luar kota masih saat ini jadi andalan. Oke. Dulu Mas Arit sempet katakanlah di Factor juga jawara lewat saya katakanlah gitu. Tertarik lagi untuk main Factor di 2021 ini atau gimana? Kalau tertarik Mas Asep. Di rumah aku juga ada Factor dan main PAUD juga karena nggak harus boslet kan. Mungkin karena teman-teman itu kan banyak yang nyebut boslet mungkin ya. Sebenarnya ada Factor juga, main PAUD juga, dan untuk sementara ini insya Allah nanti bawa Factor.
Nah baru diules-ules. Prediksi untuk 2021, lowbat yang akan ngetren lowbat factor, konslet atau durasi? Kalau untuk masalah ngetren 2021 ini lowbat konslet tetap istimewa, tetapi lowbat factor gairahnya naik daripada tahun sebelumnya. Gitu dulu Mas Ari. Siap, Mas Ari. Untuk perawatannya nanti saya main ke rumah saja. Oke. Oke, sip.